Chad Philip, kanisi. Asa? Ato ibalik atong leksyon, katong kuan ha. Oh. Kay Jim ka pong kakamao. Asa? Gininsik mo nung kanyagi. Asa? Ito, minipon, puti mo po ka. Muram ka gilugosan ha. Samang kay. Pero nga na mong inipon, muram ka gilugos noon. Na. Na. Unsa may kinaon mo dyan, Philip, kanyete. Asa? Unsa mo vitamins? Asa? Producer Page? Oh. Mo din tambok kamayo. Oh. Atong leksyon, ibalik ka to. Oh. Kato bang letter og plus. Ha? Oh. Og katong palitukon di ka nga unsa itong mga letter nga imong kuanon ako itudo imo isulti ha. Okay. Na A. Ah. Oh, kabaw mo lagi ka. Ba. Pa. Ba. Pa. Ta. Da. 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 Oh. La. Da. La. Da. Da. La. Da. La. La. Sa. Sa. Very good. Apel. Kumaw bright. Kumaw na. Oh. Ala, ila, ala. Oh. Na. Pa. Pa. Oh. Ta. Ta. Ko. Tu. Ko. Tu. To boy. Ko. Tu. Ko. Tu. Ano ba? Ko. Tu. Tu lagi. Ano ba? Ko. Tu. Ayaw na mo dila, anak. Anak. Ko. Ko. Oh. Ko. Unun. Oo sa. A. E. A. E. O. Hinaya lang, sir. A. A. E. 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 O. Tu. O. Lagi. O. U. O. Tu. O. U. Na. O. Anak ko ba? O. U. O. Anak. Balik. O. U. O. Kabaw mo lagi ka. Basahin mo lang ay lang. Kung ano mo dila. U. Okay. Arepas number 1. Su. Aboy ka utsoy. Tarong ba? 1. 1. Tis. Tarong dyan ay. 1. Tu. Di lagi mag-guan. Ha? Magbinuang. Ha? Kung kaluna dyan yung istantiya kay. Sa. 1. Uta. Oh. Kuwan, uta. Di uta. Usa. Uta. O. O. Sa. Ta. Oh. Uta. Oh. Duha. Ta. Tolo. Tu. Upat. Upa. O. Upa. Si Upa. Saan mo na sa di mo? Opat. Upa. Di lagi upa. Mura man lagi mo tuyoon. Opat. Pao. Galuna dyan din mo dyan. Pagtarong dyan, Philip. Ah. Tarong ba, tarong? 5. Pia. 5. Epa. 5. Epa. Natuog mo siguro ka. 5. Epa. Opa. Bong. Oh. Klaro ni bataa dyan. Hoy! Tarong ka klaseng. Huwag ka sama yun. Puro di ka kabu. Ay.